أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ɲaani saame siyaara la, anywhere you are. Ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, m be a fo la alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa ɲiŋ nomba miŋ kii naŋ, a be safeeriŋ jee le Lamin Cissé, Spain. Bari Ablaye Cissé lom. Ablaye Cissé, Spain. Ɲiŋ Ablaye Cissé, Spain, m maŋ a loŋ a niŋ King Sport dunta ɲoo la muŋ ne la. Nte maŋ a loŋ, m maŋ a kalama. Baawo foloo foloo ŋa a tandi ali la ko King Sport la audio nte buka i lamoyi. Muŋ ne ye a tinna m buka i lamoyi, nte be UDP le, King Sport maŋ tara United Democratic Party. UDP diŋ la audio, most of a time, nte ka time waste wo le la pour ka wo lamoyi first. Aniŋ naata ke ko King Sport la audio nte buka wo lamoyi. Is that okay? But Lamin Cissé audio le fintindi, miŋ ye a loŋ ko a ye n too fo jee, a ye n too use jee. That's wonderful. A niŋ Musa dunta ɲoo la miŋ na, m maŋ a loŋ de. But ali a fo Lamin Cissé ko, from today, let him stop using my name. Nuŋ to nuŋ, n fanaŋ be finti la a kaŋ very seriously. Ate, no problem. A ka fo back way tala lo, minnu be Spain baŋ, i maŋ worry, no problem, a kana worry. It's not a problem. But a maŋ ke, nte niŋ a maŋ ke ɲoo sabaa ɲoo ti. Baawo, ate ka daameŋ faasaa, nte be wo le to. Niŋ a tara ko tooɲaa lomu, ate ka daameŋ faasaa, i maŋ a joo pour ka muru naŋ UDP kono ka UDP tiɲaa, i maŋ ate joo wo la. Wo to a be UDP diŋ maa la pour muŋ dali la kaŋ? A be UDP diŋ tooɲee naŋ, ka i caricature, ka feŋolu fo i ye miŋ maŋ soto, muŋ dali la kaŋ? Nte maŋ Lamin Cissé faŋ, m maŋ a loŋ. A la ɲiŋ too kenseŋ na, m maŋ a loŋ. Ablaye Cissé, m maŋ a loŋ. Fo niŋ ŋa moo maa je, a si ke noo ŋa a loŋ. Baawo saame niŋ ɲaani ntolu bee mu wuluu kiliŋ ne ti. Bari minnu baadiŋ mu a ti saame kono, minnu baadiŋ mu Ablaye Cissé ti saame kono, ali a fo a ye ko, Honorable Mbemba KM Kote, wo tenkundi. Ali a fo a ye nte tu jee. Because niŋ a maŋ nte tu jee, a be kuu le je la miŋ ye a loŋ ko a nene meŋ je. A be kuu le moyi la miŋ ye a loŋ ko a nene meŋ moyi. So wo to a ye nte tu jee. Is that okay? Nte maŋ ɲiŋ noo ka moo attack. M maŋ a noo ɲiŋ ɲoo saba audio lu meŋ noo ka moo attack. Nte niŋ m be diyaamu la, ɲaani saame bee si n seedeyaa wo la le. Wo to n niŋ King Sport be dundiŋ ɲoo la, a fo a kana nte too use jee again. Niŋ ŋa n too moyi Lamin Cissé la, ɲaani saame is gone, because m be moo doolu la surprise de, ali maŋ jikoo loŋ miŋ to, ali bi naa wo loŋ na le. Aniŋ ɲiŋ Lamin Cissé ɲolu, aniŋ a ɲoŋ jamaalu, ɲiŋ le be UDP, ɲiŋ le be problème dii kaŋ UDP la. Ɲiŋ le be problème dii kaŋ UDP la de. Ali ŋa i korosi moo jumaa le mu i ti. Ɲiŋ fo i ye i joo le baŋ ka naa UDP faŋ kele baŋ, m maŋ a loŋ. Hani i bota ɲaani, i si joo noo i ye naa UDP kele. Hani i bota saame, i si joo noo i ye naa UDP kele. Hani i bota Daabe Kunda, i si joo noo i ye naa UDP kele. Ali a fo a ye ko, UDP maŋ ke family feŋ ti. Gambia feŋo loŋ. UDP maŋ ke saatee feŋ ti. Gambia feŋo loŋ. UDP maŋ ke kabiila feŋ ti. Gambia feŋo loŋ. Hani bii wo le ye a tinna niŋ nte bi jee. Niŋ family feŋ loŋ, to miŋ bota jee juuna. Niŋ kabiila feŋ loŋ, to miŋ bota jee juuna. Niŋ a tara ko saatee feŋ loŋ, to miŋ bota jee juuna. Bari Gambia feŋo loŋ. Aniŋ alifaalu ye moo miŋ coodiŋ na, nte le be wo le nooma kaŋ. Wo to ali a fo Lamin Cissé ko, m maŋ a loŋ suuto to, m maŋ a loŋ tili to. A niŋ n nene maŋ ɲoo soto feŋ na, a nene maŋ feŋ ke n na, n nene maŋ feŋ ke a ye. So, for that being the case, a fo a ye, a ye nte too tonkundi. I la audio diyaamoolu to. A ye n too tonkundi jee. Niŋ a maŋ n too tonkundi, is that okay? A ko, a be nte le attack la, Dukare a ye naŋ attack. A ye naŋ attack. Because nte niŋ Lamin maŋ a soto. M maŋ moo maa faŋo loŋ. Niŋ a niŋ Musa ye a soto, Musa mu nte kotoomaa le ti, King Sport is my elder brother. M be King Sport yaamari la muŋ ne la, a be miŋ soto la? M be a la audio le kii la naŋ. Ali ye i lamoyi Lamin Cissé la, Ablaye Cissé la. N na la diyaamoo kono, n ka a tandi a la ko, nte mu UDP 100% le ti, ite la kuu te nte bondi la jee, moo doo kuu la kuu te nte bondi la United Democratic Party kono. Bari a maŋ n lamoyi. Ate maŋ nte lamoyi de. A be kumoo le fo la a faŋ ye, miŋ sotota, miŋ maŋ soto, nte maŋ a loŋ, Musa ye muŋ ne ke a la, a ye muŋ ne ke Musa la, i dunta ɲoo la miŋ na faŋ, m maŋ a loŋ. I don't want to even know. Bari ali a fo a ye ko, moolu be United Democratic Party le. Kinte, the chairman, Kinte. A diŋ, A ye miŋ wuluu a kono kono, a diŋ musoo, wo le be NPP. Miŋ te wo ti, miŋ te wo ti. Lamin Jaŋ. Ŋa a tandi a la, ŋa wo siifaalu tandi a la, fo ŋa Singulu Ɲaasi fo a ye. Singulu Ɲaasi naa la, Singulu Ɲaasi dammaa ne be UDP. Bari a la family bee aniŋ kuukutanoolu bee be APRC le. Niŋ a maŋ ke a la unit of family ti. Ɲiŋ doolu, aniŋ minnu denta baari musoolu, a kotoomaa, wolu bee, a dookumaa, wolu bee be muŋ to le, APRC. Fo folota ntolu la. Wo le folota nte Mbemba Koteh la. So saayiŋ Musa ye tara NPP, waranto a ye tara NPP support kaŋ, Mbemba be UDP, ite ko, ite be UDP diŋ ne ti, i be muru la naŋ ne, i naa Mbemba kele inside UDP. You are welcome, Abulai Ceesay. Bari, m be a baadiŋ niŋ kiilaa kaŋ. Abulai Ceesay baadiŋ niŋ, m be i kiilaa kaŋ. A la a fo a ye ko, a niŋ Mbemba maŋ feŋ soto, Honorable Mbemba KM Koteh, n niŋ a maŋ feŋ soto. N niŋ a maŋ duŋ ɲoo la. A niŋ Musa dunta ɲoo la ɲaameŋ na, Kingsford dunta ɲoo la, m maŋ a loŋ, m maŋ a kalamuta, m maŋ sula ka a loŋ fanaŋ. Never again. Ka n too use a la audio kono. Niŋ a ye n too use a la audio kono, a be feŋ ne moyi la a tuloo la, a nene maŋ miŋ moyi a tuloo la. I bet to my life. Ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, ali la PRO to, Honorable Mbemba KM Koteh, former councillor Kuntaur Ward, Niani, Sierra North. God bless you all. Sila a ɲaɲaadi. Yaya Jammeh maraloo kono, a ye tirimbalaa muŋ bee ke jaŋ, a ye atelu faŋ la moolu faŋ faŋ. M be moo fula, m be moo tantoo fula, ali la kansila bankoo kaŋ. Ali la seefoo Ɲaasi, Mr Ɲaasi. Muŋ be lopitaanoo kooma jee, jala sumbaa be a la korido daa kono jee, wo seefoo. Ale, Ɲaasi Kontoŋ, ale, Yaya Jammeh ye a je mandi. I be fo ɲi, i ye muŋ ne fo jee? Tafa Saɲaŋ muŋ be security la commission anteŋo be jaŋ lopitaanoo to, muŋ be security la jee, Tafa Saɲaŋ banda. Wo kotoomaa, Mr Saɲaŋ, ale, i ka diyaamu dindiŋolu le baŋ, fo i ka diyaamu bankoo ma, fo i ka diyaamu keebaalu le wo. Niŋ a maŋ, i ka diyaamu dindiŋolu le, dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko i wuluuta kunuŋ. Wolu la moolu, wolu la dimbaalu be hayi naŋ jee to. M be wo dantaŋo doo fo le, m be ɲaa ka kasa. A si a ka Kujabi. Ale, loŋ a dadaŋ jaŋ. Alimami Jiba. Yaya Jammeh wo tirimbalaa bee ka ke ali la kansila bankoo kaŋ jee. N na moo kiliŋ, n si a fo n na moo kiliŋ doroŋ too fo doroŋ. A ye wo tirimbalaa ke kansila bankoo kaŋ jee. TRRC, ali ko TRRC maŋ taa ɲiŋ tooɲaa la. Ali be TRRC support a kaŋ biriŋ a kuma fo a banta tak, ali be a support a kaŋ Gambia bankoo kaŋ ɲaa. Duniyaa bee ye muŋ support, ali ka a support a ye. Wo TRRC naa baŋ fanaŋ, moolu confess jee, wolu ye ali kono tata ko Yaya Jammeh le bula la be, Yaya Jammeh le bula la si, ite le moo faa, ite le moo faa si, i maŋ hani ni kuŋ faa, i ye ko le fer. I ye a faa, i bee ye a sata. Duniyaa bee ye a moyi, Alimami Jiba, i ɲaa bo la. Wo moo kiliŋo be sistemoo kono. Wo moo kiliŋo be jaŋ, moolu be kumbo kaŋ. Janniŋ na yoma kembato kiito la bii, Ala ka kiitoo ke bii duniyaa jaŋ, Ala buka ɲiŋ kiitoo bee ke yoma kiyama de. Bii duniyaa jaŋ, Ala ka ɲiŋ kiitoo doolu ke. Mansakundaa ko boyi kitindi, ite ko manta, naa ke man Jawara taa kitindi. Ite tila niŋ timbalaa bata Alimami Jiba. N ko n ke ne fo, ite maŋ naa dookuwo la. Ite naata muŋ na moolu ye a loŋ ne. Bari nte ka a fo, nte meeta a fo le. Nte la a fo, a maŋ feŋ fo i ye. A maŋ feŋ fo i ye. Puru i ye a bula, i ye kiliŋ muta. I ye biloo dundi jaŋ, musoo la ɲaakaaroo ti taa biloo miŋ ye a loŋ ko luwaa ɲiŋ ye bo a kaŋ. Moo bee ye support. Bii moo bee ye support. N diyaa muta le. N ko i ye ko, a fele moo bee ye support ka kaŋ ɲiŋ na. Bari bii doo miŋ na ɲiŋ naa doo, i si jeke ka kara la. I maŋ a je. A maŋ soto baŋ? A sotota, Alimami Jiba. Tilimbalaa bula, jankoo bula, Alimami Jiba. Kana fo ɲiŋ koolu filindi. Fo m be Gambia le. Fo m be Gambia le. Muŋ ne ye tilimbaliyaa ke? I bula luwaa ye le kaŋ. Ali ko luwaa ye laa doo kaŋ, luwaa ka kana laa doolu kaŋ. Ate, ite niŋ i ye Yaya Jammeh la kumoo fo rek, parce que i ye saŋo ye loo. I ye a taa bii Jawara jamaanoo la. A maŋ jibe, kana Gambia diŋolu filindi, kana moolu filindi bii, kana moolu filindi sini, moolu ke danku, Ala faŋo te i faasaa la. A biloo fele, i ye bibi kende baa dundi. Bari i la ɲiŋ timbalaa kaŋ, a si ke noo Ala faŋo ye boyi kaŋ faŋ, biloo faŋ, a te succeed la faŋ. Ala ka lafi tiliŋo la. Tiliŋ. Nte be support kawo biloo ka karoo ba. Bari i maŋ tiliŋ, i maŋ tiliŋ sini. Bari nte ke ɲiŋ fo, nte ye mankutoo loŋ. Bari ɲiŋ keloo be, a be UDP nkoolu le kaŋ. I be a fo yola be ɲiŋ kooma. Niŋ i ye a loŋ. Niŋ UDP nko bi naata doo, i te a faasaa la. Because of bani bill doo, i sawo te soto noo la jee. Bankoo diŋolu be kumboo kaŋ, i ko i ye kitindoo, i ɲanta kitindoo ke la le. Bakary Badji daa soro i dee tuk. A ka ke bankoo moolu neŋ, a ka ke bankoo moolu faa, moolu be ɲaa be yeleleŋ. Bankoo moolu be kumboo kaŋ, a bula kumboo la nafaa la. I me sabarindi, i me hake di daane. Te ke jusoo bondi. Memba, memba wo memba. I be faŋo na diyaamoo la. Lamin Ceesay, a maŋ ke Lamin Ceesay. Abdoulaye Marabi le mu. Abdoulaye Marabi, i maŋ a loŋ wala naŋ. Ɲiŋ moo meŋ, ɲiŋ moo ye a tinna moo meŋ ye a kodi UDP la siyaa baata le ɲiŋ. Yee, hani UDP nkoo doolu be keriŋ, niŋ i ye feŋ doo ke groupe kono, a ke naa le ka i baamaa ɲoolu neŋ, ka i kampandi. A ye a naŋ UDP nkoo doolu be keriŋ, meŋ ye a loŋ ko i keemaa ɲoolu ye i forcer pour ka bo UDP. Musoo ye nte kumandi jaŋ ne, billahi wallahi tallahi, a ko n ɲe ko, ŋa ɲiŋ moyi le, a ko n ɲe ko nte be UDP 100%, a ko n ɲe bari muŋ ne ye n naati NPP, a ko n ɲe n keemaa daata politique kuwo to. A be political party meŋ to, nte maŋ a loŋ. Bari a ye chance naa pour ŋa, niŋ UDP be feŋ feŋ na, n ka taa jee, n ka UDP kitaroo duŋ. Ate bo diyaamu politique la. Bari luŋ doo le mu, ŋa feŋ ne ke forumoo kono, ɲiŋ dindiŋ bulata n na, ka n neŋ, ka n na boxoo kono. A ye a naŋ, n keemaa benta wo fee, audio le fele, n be a play kaŋ. You know, n keemaa benta audio ɲiŋ fee. A ko n ɲe muŋ ne mu ɲiŋ ti. A play baŋ, a ye a play. N keemaa na number taa, a ka a la number mobile taa, a ye a jiibee. A ye ɲiŋ na audio foloo, ɲiŋ ke netoo melu tindi nte ma. Ka n faa, ka n baa neŋ, ka n na kaabiloo neŋ. Kabiriŋ jee n keemaa, wo luŋ, wo luŋ, domanda a be na futoo baŋ. A ko n ɲe ko, bii koolaa, saama koolaa, niŋ ŋa i je UDP programme to. Bari UDP nkoolu maŋ moo respect. A ko a ye ko, n be i divorce la, n be i haram la duniyaa laakira. A ko kabiriŋ jee le mu, ate UDP haram. Haa, ate fele UDP. So, meŋ be keriŋ, ɲiŋ bi teŋ ne. I ka meŋ fo teŋ, billahi, wallahi, tallahi, niŋ nte niŋ, n maŋ ɲiŋ na time fo soto. Fereŋ, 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 n na kuu kala, Ala baloo kono. Hani a ye ɲiŋ ka case fo de, ka taa fo noo la. Kanti ma, ɲiŋ maŋ ke nte la kuu ti. Ɲiŋ, n maŋ a loŋ ne fereŋ, fereŋ, fereŋ. Amma a ka fele fanaŋ a ye nte loŋ. A ka n nene rek, luwo la kaŋ la na. Case fo n na ka domoroo ke ɲoo kaŋ. Saran Jara a be wo to. Saran Jara la koridaa be la meŋ, nte maŋ jee loŋ. Ali koridaa Saran Jara diŋo, i be na ɲiŋ audio lamoyi la. I ye a loŋ moo be moo meŋ na koridaa kono a be a bulu. A be ke la maloo ti, i ye loo i ko wo la koridaa i maŋ jee loŋ. Saran Jara la koridaa be daameŋ. N maŋ taa Saran Jara la koridaa kono. N maŋ siŋ loo jee. Saran Jara la family bee maŋ nte loŋ. Bari a ko nte be Saran Jara la koridaa kono, a be n nene, a be moolu laa la kaŋ na. Abdoulaye Marabi, billahi wallahi tallahi, n na kuu kala, n na kuu jote, a be n neŋ kaŋ ne, neŋ meŋ diyaata a ye rek. Bari a te n neŋ na n be looriŋ. Wala na. A be jee, a be mintoo le? A be Spain, nte be America. So, niŋ a be n neŋ kaŋ, n be muŋ ne noo la jee? A maŋ rek, niŋ moo be i neŋ kaŋ, a fe neŋ rek, a be i neŋ na rek. You understand? So a maŋ danta neŋo to, fo saa, a ka ate le call, a ka a bali fanaŋ neŋ na. Moo maŋ a la haaju le. Nte maŋ kuu ke ate la. N taata a la kuu to. Sanji joli ɲiŋ ke nte neŋ. Fo luŋ meŋ na keebaaru ŋa n kumandi, a ko n ɲe ko, i ɲiŋ meŋ ɲiŋ, n ko a ye naamu. A ko n ɲe ko a maŋ ke Gambia diŋ ti. You know, sulaa le ye a bama konomandi. You understand? A ye tarikoo le fo n ɲe, n fita a kaŋ na. Kaari ɲiŋ meŋ nte baa neŋ na, meŋ nte neŋ na, moolu be fula kaŋ na. You know? So, bari wo fanaŋ muŋ ne keta? N na wuli ko n na India munta, a ko ŋa fata, a ko ŋa kuu bula jee. Walla ŋa kuu bula jee. Bari niŋ wo nte ɲiŋ wo ke, nte maŋ taa ɲiŋ de kabiriŋ waati ma. Kaari a faamaa la nomba le be nte buloo kono. Sulaa ɲiŋ, wo la nomba be nte buloo kono. Ŋa wo le soto. Luŋ meŋ ko n filita nuŋ, a faamaa ŋa a call fo ŋa a record. You know? N be wo la nomba janjandi la Gambia bee, moolu bee a faamaa call, Mauritanie. Keebaa le mu saa, keebaa ta, bari Mauritanie hani saayiŋ. You know? A kontoŋ maŋ ke Siise ti, a kontoŋ Marabi le ti. So, Dukare, Ala fan ɲaxandi, i fan dahandi. A ga i nenna la, a ga i nenna, a te Gambia. Ɲiŋ te Gambia. Ɲiŋ, hani. Be la ko n te taa Gambia. M bala fo ŋa pare rek. A be n te je la Gambia le. Bari a te taa Gambia. Kaatu Abdoulaye, niŋ n pareta Abdoulaye la, niŋ n pareta a la, m be a toora la le. So bari, nafaa te a la wayi. Fo niŋ Ala ke, n na ɲoo ɲiŋ kere kono. M be duwaa la rek, Alamaa Ala ye nte naati bee siimandi jala kendeyaa la, fo n si beŋ Gambia kere kono. Moolu be keriŋ de, wolu, m be Ala daani kaŋ na fo n si beŋ Gambia kere kono. Duŋ Ala niŋ Ala kiilaa, m be beŋ na Gambia kere kono. Haa, kaatu i ye n nene, a maŋ ke dalla ti. I ye n nene, a maŋ ke dalla ti. Kuma baalu fo n ye, a maŋ ke dalla ti. So m maŋ ɲina wo doolu la. I faŋ dahandi, a be i nene rek, i la kunoo la jee. Haa, i fanaŋ ye ke nendilaa ti de. Haa, m bemba niŋ i fanaŋ lafita ke nendilaa ti, i bula a fee. Haa, moolu maŋ i loŋ meŋ na, i minaa i loŋ na wo la, ke nendoo ke. Nendoo duŋ maŋ nafaa soto. Haa, niŋ a ka i nene, wo maŋ ke barakoo ti. Meŋ mu barakoo ti, a ye dookuwo ke. A ye a la family topatoo, a ye a la dimbaalu topatoo, a ye moolu daaɲiniŋ, a ye moolu balundi, a ye kotaalu saŋ, a ye motoolu saŋ, a ye baluu ɲimmaa ke, a ye sadaalu bondi ka moolu topatoo. Wo le mu barakoo ti. Haa, ka a la dimbaalu topatoo, ka a la wululaalu topatoo, ka a la moolu ɲaafita. Bari buŋo meŋ ye a loŋ katu ko poultry, moolu la siisee buŋo, siisee buŋo. Ite ye bamaa dundi wo buŋo le kono, katu be a faa la jee. Wo koroketi kotoolu, duniyaa koroketi kotoolu niŋ mundaalu faŋ palanteeroo te dulaalu la. Ite niŋ i doomaa bee, ali bee be tuwaabu duu, ali denta ali wo buŋ loo, ali bulu baale. Ite ka tita wo la ko, ŋa kuraŋ ke m baamaa la buŋ kono. Moolu baamaa ɲolu be air conditioner kono. Nte baamaa ɲolu be air conditioner kono. Wolu be la buŋ meŋ kono, air conditioner be fixiriŋ jee. Ite baamaa be buŋ meŋ kono, hani rek jonkoŋ meŋ be jee. Dinkoo, dinka kamoo. Dinkoo. I la kamaroo i siita jee. Suusuyaalu be i kiŋ na. Ɲepetoolu be sele i siŋ kaŋ. Siyolu be kuma la coo, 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 coo. Ite baamaa dundi wo dulaalu to. Moolu baamaa ɲolu be bunjaalu santo. Moolu baamaa ɲolu be self container kono. Air conditioner be i la buŋ kono. I baluu kendoo la. Firijoo be i la buŋ kono. Everything be jee. Kono i faŋ daa, m bemba hani i maŋ ɲiŋ jaabi. Niŋ i ye a jaabi fanaŋ a be i nene na le. Ite kunoo la jee. Niŋ i ye i joo a to, i ye ke nendilaa ti. I ɲaa kasi na, a ka nte nene luŋ wo luŋ, m buka danku. N ka taa a la kuu to. Yaa n de UDP ndiŋo haramu, UDP. Hani, moo buka nte nene ŋa tara, ŋa bula i nooma. Ate le si bula noo jee le wo, because i ye a loŋ family le mu, nte niŋ ali buka politikoo fo. Yoo, Macky Sall la fannaa la, ŋa domandiŋ fo fanaŋ na. Yoo, Macky Sall felentiŋ, Adama felentiŋ, Adama, ŋa meŋ fo i kotenke, ŋa a miira hani bii, i be karaŋ buŋo to le, hani bii, i ɲanta ka karaŋ. I be karaŋ na jumaa la, wo le mu Macky Sall ti, i ka a fo meŋ na ko i kotoomaa, i ko somandaa wo somandaa, i niŋ Macky Sall ka diyaamu le. Aduŋ ŋa ɲiŋ fo n na audio doo to le, Macky Sall buka ite kumandi, somandaa wo somandaa, ite le ka Macky Sall kumandi. Ka a yitandi a la ko, bii fanaŋ fanoo keta le, bii butuŋ, i ɲanta muŋ dookuu siifaa le ke la. Macky ye a fo i ye ko bii i ɲanta ke la teŋ ne, i ɲanta ke la teŋ ne. Kaatu i faŋo le ye ɲiŋ fo, i ko somandaa wo somandaa, niŋ ite wulita, i niŋ Macky Sall foloo ka diyaamu, janniŋ ali be dookuwo kumaasi la. Yoo, Macky Sall felentiŋ, Macky Sall, biriŋ a be handing over ɲiŋ ke la, a be ɲiŋ president naafoo ɲiŋ, a be i la State House caaboo ɲiŋ, a be handing over ke la ka caaboolu bee dii Diomaye Faye la. Macky Sall felentiŋ a silanta, a ye ECOWAS la ɲaatonkoolu be daa wo daa, a ye i bee le invite naŋ Sénégal. Because Macky Sall, niŋ i ye a je, Macky Sall ye ECOWAS la ɲaatonkoolu bee kili naŋ, a ye i bee invite naŋ. Macky Sall be silariŋ ne ko, niŋ a ye handing over ke, a ye ɲiŋ kalindi ɲaameŋ teŋ doroŋ, because immediately niŋ ɲiŋ kalindita teŋ doroŋ, saayiŋ security banta Macky Sall kooma le. Security bee be taa la ɲiŋ le nooma direct. Saayiŋ order be ɲiŋ ne bulu daal, i ye a je le. Wo le na Macky Sall tariyaata, a ye ECOWAS la ɲaatonkoolu bee le invite naŋ i naata Sénégal. Puru i be a je la ko, niŋ a ye ɲiŋ kalindi ɲaameŋ teŋ doroŋ, niŋ a ye handing over dii Diomaye Faye la, Macky ye a miira ko ɲinnu be bundaa soroŋ na a ma le. I ye a yitandi a la ko, i te funti la bankoo kaŋ, saayiŋ m bi naa kisikisiroo le ke la. I faŋolu ko de m be encaisser la le foloo, fo ŋa a je ko kuwo bee seneyaata le, ŋa naa i bula i funti bankoo kaŋ. Ɲiŋ ne ye a kendiŋ, Macky Sall biriŋ a ye handing over ke ɲiŋ na teŋ to, i ye Diomaye Faye kalindi doroŋ. Fat, Macky Sall, biriŋ Macky Sall janniŋ a bota, a be ke la president ti, ŋa a miira a bota koridaa le kono. A bota koridaa le kono, a bota a la koridaa le kono, a taata State House. Woto ŋa a miira niŋ i bota State House, i ɲanta bo la State House le, i ye muru i la wo koridaa kono foloo. At least, i ye taa jee, hani a tara ko i be suuta kiliŋ ne laa la jee, walla i be suuta fula laa la jee. I ye naa a fo i la suu kononkoolu ye ko, bituŋ ali nte ka taa le, m bi taa ɲiŋ banku kaari le, n ka taa ɲiŋ banku kaari le. Bari hani de, Macky, biriŋ Macky ye ɲinnu kalindi ɲaameŋ doroŋ, State House jee doroŋ, ECOWAS la moolu be siiriŋ jee doroŋ, Macky Sall fat, Macky Sall airport, a ko ate ka taa airport, ate ka taa jana le, Maka le, a bi taa umura la. Niŋ a bota umura la, a bi taa Morocco. Diomaye Faye ɲolu ko a ye ko, waaye toogal nga xaar ndogu. A ko i ye ko déedéet, damay dem, damay dem, damay dem. Because n ka meŋ fo i ye teŋ, Macky Sall ye a loŋ ne ko a ye jeemoo meŋ play ɲinnu kaŋ, ɲinnu mu dindiŋ le ti. Ɲinnu baloo be kandiriŋ ne, saayiŋ niŋ ate fanaŋ naata naa suntoo batu ɲiŋ dulaa to. Wo ye a tara ko ɲiŋ ECOWAS la ɲaatonkoolu bee wulita, i ye a fili, i ye a tu jee. Macky Sall ye a je le ko ɲinnu be bundaa soroŋ na a ma le. Aduŋ niŋ i ye bundaa soroŋ a ma teŋ doroŋ, i be a la diplomatic passport ɲiŋ, i be a seize la a bulu le. Because Macky Sall ye Sonko la passport bee seize le, a ye Diomaye Faye la passport bee seize le, ɲinnu doodoo buka funti noo. Sonko taata le fo a kuuranta, a lafita funti la ka taa medication la, to duŋ, Europe. To duŋ, Macky Sall ye travel ban laa a kaŋ. I ko a te funti la. Macky Sall ye Sonko la documentolu bee seize. A ye Diomaye Faye la documentolu bee seize. Ɲiŋ daliiloo ye a kendiŋ. Macky Sall maŋ haaɲi ka suntewo batu Sénégal. Diomaye Faye ɲolu ko a ye ko suntewo batu ɲaa, xaaral ndogu, a ko i ye ko déedéet, damay dem, damay dem. Because a ye a loŋ ko niŋ ɲiŋ ate ye suntewo batu jee, ECOWAS la ɲiŋ leadersolu mennu ye ka a ye invite naŋ, wolu bee bi taa la le. Niŋ wolu duŋ taata teŋ doroŋ, ɲiŋ dongoolu be balaŋ na a ma jee le, i ye a fo a ye i ti taa. Saayiŋ bituŋ Macky felente a be a je la ko a be mara la wolu la. Wo le ye a tinna Macky loosita, a borita a taata. Woto Adama, n ka kumoo le fo i ye teŋ, niŋ i maŋ karaŋ Macky la ɲiŋ taaɲaa ɲiŋ, niŋ i maŋ karaŋ ɲiŋ na, wallahi, billahi, tallahi, i ye i bula ɲiŋ Gambiyanolu buloo kono. Billahi Adama, luŋ be siiriŋ, ite faŋo be a fo la i faŋ ye, aduŋ tooɲaa tooɲaa, fondinkewo doo bi jee le, i ka a fo ɲiŋ ye ko Sidiya Dabo, a meeta le ka yaamari ɲiŋ siifaalu la, bari n nene buka a la yaamaroo taa, bari yaara niŋ ŋa a loŋ nuŋ, n be bankoo sayi la le biriŋ juuna. Bari i te bankoo sayi noo la, because hani bii n be ka meŋ fo i ye teŋ, moolu le be i bala mennu ye a loŋ ko, wolu ye a je le ko niŋ ite bota jee, wolu te ke noo la feŋ ti. Duusaa, moolu meŋ buka duusaa noo. Moo meŋ ye a loŋ niŋ i ye penoo dii duusaa noo faŋ la, i ko a ye a too faŋ safee, a te a safee noo la. Wo bii duusaa noo, wo le mu ite la adviser ti. Kunuŋ faŋ m be a la audio lamoyi kaŋ. Duu ko haa, Diomaye Faye felente a be a kaŋ naŋ, président niŋ président wolu le ka kuu laa ɲoo kaŋ, Diomaye Faye niŋ opposition te kuu laa noo la ɲoo kaŋ. Bari a ko haa, i maŋ a je Sénégal felentiŋ, i la président wo président niŋ wo binta, wala kalindi, niŋ a ye a kalindi, a la first visit ka funti ka taa diaspora, wo ka ke Gambia le ti. I maŋ a je a ko Diomaye Faye la first visit, wo naata ke Gambia le ti. Moo meŋ buka newspaper karaŋ noo, muna wo be a loŋ noo la le ko fo Diomaye Faye nene funta baŋ, Gambia le mu a la first visit ti baŋ, fo Gambia maŋ ke a la first visit? Duusaa noo ka tara siiriŋ ne, niŋ moolu be meŋ kacaa kaŋ teŋ doroŋ, niŋ moolu ye i bandi kacaa ɲiŋ na, niŋ ate tara suwo kono teŋ doroŋ, a ye sii a la buŋ kono, a ye audio dadaa. Diomaye Faye, biriŋ Diomaye Faye la first visit keta Morocco le ti. Diomaye Faye taata Morocco le. Biriŋ a bota Morocco, Morocco le mu a naata Gambia. Saayiŋ Gambia be ke noo la first visit ɲaadii le? Gambia be ke noo la Diomaye Faye la first visit ɲaadii le? Diomaye Faye taata Morocco, a taata Morocco le foloo to. Biriŋ a ye Morocco visit, a bota Morocco. Wo waatoo le, wo koolaa le a naata naa Gambia. Saayiŋ niŋ duusaa noo ye audio, ŋa meŋ fo i ye teŋ, moo meŋ buka a too safee noo. Aduŋ, m maŋ a loŋ fo bii de, bari nuŋ to, waati wo waati i ye duu je, newspaper capira a buloo kono. I ye a je waati wo waati, i si newspaper capira a buloo kono, walla i ye a je a ye newspaper, a ye wo duŋ a daboo koto. Moo meŋ buka a too safee noo, muna wo be newspaper read noo la ne? So, duu mu wo moo siifaa le ti. Ate le ka tara siiriŋ ne teŋ, i ka tara, moolu be siiriŋ State House, i be ataaya la, i be kacaa la. Ko haa, Diomaye Faye felente a winta, haa, a la first visit felentiŋ, a be ke la Gambia le ti. Ate niŋ meŋ be wo bee kacaa kaŋ, itelu doodoo maŋ a loŋ ko Diomaye Faye taata nuŋ Morocco le. I doodoo maŋ wo loŋ. Maybe a ɲoŋo le mu wo fanaŋ ti daal, wo fanaŋ buka a too safee noo. Faaraa si a read noo. Yoo, bituŋ, Ala baraka baake wo. Bari bituŋ, Adama, niŋ i maŋ i kalaŋ ɲiŋ moolu buloo kono, i be a loŋ na ko tooɲaa tooɲaa, Gambiyanoolu wolu be i kalama le bii. I te Gambianolu 419 noo la koteke, aduŋ ɲinnu mu Diomaye Faye niŋ ɲiŋ, a too duŋ, Ousmane Sonko, i te ɲinnu neenee noo la. Ɲinnu biriŋ the initial stage, kuwo kuŋ foloo dulaa to, ɲinnu ye i la ŋaniyoo loŋ ne, itelu la maafaŋ la. So ɲinnu te a je noo la ko bii, ite ye a je ko i ye itelu kanu le. Because ɲinnu ye a je ko ite diinoo niŋ sawoo bii, Macky Sall be tu la ɲiŋ dulaa to, walla Macky Sall wo le ɲanta faa la ɲiŋ palaasoo to. Niŋ ite ko ite la wo baadiŋolu felenta melu be Senegal bii, ite niŋ melu maŋ, koleyaa ye a kendi niŋ melu maŋ ɲoo loŋ. Saayiŋ a si ke noo faŋ, ite ko ite la wo baadiŋolu faŋ, wolu faŋ le kartoo fayi ɲinnu ye. Wolu be kartoo fayi noo la ɲinnu ɲaadi, ɲiŋ wolu ye a loŋ ko ite niŋ Macky Sall le be kuu kiliŋ. I ye a loŋ, ɲiŋ, wo faŋ ye a yitandi ko ɲiŋ na le ko, ɲiŋ be meŋ fo kaŋ, ɲiŋ be ntelu neenee kaŋ ne. Niŋ nte mu ite fo, i maŋ ɲaŋ noo fannaa faŋ fo la ɲinnu ye faŋ. Because ɲinnu ye a loŋ ne ko ite ŋaniyoo te ite le ye. So niŋ ite ko ite ye baadiŋ wo baadiŋ soto Senegal bii, ite duŋ ye wo samba hijoo la. Aduŋ wolu ye a loŋ ko ite niŋ Macky Sall be ɲoo ye ɲaameŋ. Wolu be kartoo dii la ɲinnu la le. Ite la wo baadiŋolu maŋ lafi Macky Sall ye bo Senegal. So woto ɲiŋ siifaa bankoo la kuwo i ɲanta wo le kacaa la ɲinnu ye. Bari i ka a fo ko i la family issue, i maŋ ɲaŋ noo kacaa la ɲinnu ye. Wo maŋ ɲinnu sii Gambia bankoo kaŋ. Bankoo la, banku fuloolu la kuwo ɲiŋ, i la ɲaatotaa, i la ɲoomutoo, wo le ye ɲinnu sii bankoo kaŋ. Bari ka a fo ɲinnu ye ko, nte la family doolu bi jee le, melu ye a loŋ ko nte niŋ wolu maŋ ɲoo loŋ, niŋ biriŋ nte wuluuta, biriŋ wolu wuluuta, n niŋ wolu doodoo maŋ ɲoo loŋ, fo nte keta president, n niŋ wolu doo le. Wo, ka wo fo ɲinnu ye, nafaa le be wo la? Fo i kana naa a fo le ko, wolu faŋ le ye kartoo fayi atelu, a si ke noo wolu faŋ le ye kartoo fayi atelu le. Walla wolu ye kartoo fayi atelu le faŋ. Wolu be kartoo fayi noo la ɲinnu ye ɲaadii le? Wolu ye a loŋ ne ko ite la ŋaniyoo be daameŋ. Ali abaraka baake wo, ali baadiŋ Yoo, Gambiyanolu, ali baadiŋmaa lom koteke, Sidiya Dabo. Yoo, meŋ keta Banjun Baara feriyoo la karoo ti. Ŋa a miira, Gambiya mansakundaa la ko itelu ye backway ɲiŋ, yo stop le saayiŋ. Puru moolu ka kuluŋ Kulundiŋ taa niŋ ka naa Europe. Bari backway fanaŋ felentiŋ faŋ, backway, Banjun Baara mu backway le ti. Backway faŋ felenti a be taama kaŋ, a be function kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Kaatu moo wo moo ye i la baakoo cika, ye i la fudoo cika, ye i la baakoo cika, ye i la walisoo cika, i futata Baara baadaa la. I bulata Kulundiŋ kono tento, i lafita ka taa ɲoomi kotoo la. Niŋ i be buloo maa la moo la, a fo i ye le ko bitoŋ nte ka taa, m bi taa kaŋ backway la de. Haa. Because backway laalu ka Kulundiŋ taa, i ka siloo ɲiŋ riski ɲaameŋ. Banjun Baara fanaŋ, niŋ i ye Kulundiŋ taa fanaŋ, i ka wo fanaŋ riski wo ɲaa le puru ka taa ɲoomi. Woto moo wo moo be bo kaŋ ɲoomi fanaŋ na, i ye i la baakoo taa, niŋ i bi taa kaŋ Banjun, i be bula la Kulundiŋ la to, a fo i la moo le ko m bi taa kaŋ backway le. Haa, saayiŋ ŋa a miira Gambia saayiŋ ali ɲanta ali ka ɲiŋ ne fo ɲoo ye saayiŋ. Janniŋ feriyoo be, saayiŋ a felentiŋ 1 week felenti a banta. Ɲiŋ feri fuloolu bee panti le, i bee be paakiriŋ. Kulundiŋ le ŋa video jiibee le, ŋa a je ko musoolu melu ye a loŋ ko musoo sanji 16, musoo sanji 15 niŋ feŋ, ŋa a je le ko fondinkee meeriŋolu ka taa, i ka wolu le taa, i ka i laa kaŋ, i ka i bampu, i ka doolu ke toŋoto, i ka i bondi jiyo kono, i ka i samba. Aduŋ hani backway jaŋ, hani Europe jaŋ fanaŋ, i ka moolu bondi, i ka moolu riski wo ɲaa le. Woto, Gambia mansakundaa ko ye backway ɲiŋ stop le, moolu kana naa ɲiŋ backway siloo la. Bari backway fanaŋ felentiŋ, a siloo doo felenti a funtita Banjun Baara. Backway siloo felenti a funtita Banjun Baara bii. Moo wo moo be Banjun, i be bo kaŋ Banjun, i bi taa kaŋ ɲoomi. A fo moolu ye ko m bi taa kaŋ backway le. Haa. Niŋ i ko, bari i bi taa kaŋ backway ɲaa. Bari fo backway laalu buka Kulundiŋ le taa i taa Tubaabuduu? Ɲiŋ duŋ fanaŋ ntelu fanaŋ ka Kulundiŋ taa jaŋ, ŋa bo jaŋ, ŋa bo Banjun jaŋ, ŋa taa ɲoomi. A bee mu, wo fanaŋ mu backway le ti. Woto Gambiyanoolu, ŋa a je ko saayiŋ, biriŋ Jawara jamaanoo, Jawara la sanji 30, ɲiŋ nene maŋ ke bankoo kaŋ. Feriyoo le paan, hani fo feri kiliŋ maŋ soto meŋ be moolu samba noo la. Yaya Jammeh fanaŋ na 22 good years, ɲiŋ nene maŋ soto Gambia bankoo kaŋ. Feri kiliŋ doo le ka paan, kiliŋ doo ye tara maintenance la. Ɲiŋ nene maŋ soto Yaya la 22 good years kono. Aduŋ Jawara le ye feri kutoo saŋ naŋ, a ye a naati naŋ bankoo kaŋ. Yaya Jammeh fanaŋ ye feri kutoo saŋ naŋ, a ye a naati naŋ bankoo kaŋ. Bari Barrow maŋ feri kutoo saŋ noo, Barrow la ɲiŋ siyo niŋ bii teŋ, Barrow nene maŋ feri kutoo saŋ noo, Barrow ka maintenance le ke. Saayiŋ Barrow ka maintenance ɲiŋ meŋ ke, saayiŋ wo kodoo ɲiŋ meŋ bee ka soto feriyoo ɲiŋ to, a kodoo le? Ŋa a miira ko ɲininkaaroo ɲanta ɲiŋ ne to, wo kodoo meŋ ka soto Banjun Baara, a kodoo le? Kaatu, minista taata nuŋ député buŋ la le, i ye a ɲininkaa, minista ye a la estimation ɲiŋ ke, amountoo ɲiŋ meŋ ka soto noo, tiloo faŋo dammaa meŋ ka soto. A tara a koteke, a ye a fo koteke karoo fanaŋ meŋ ɲoŋ ka soto. Fere jolu le be wo kono? Woto nte ŋa a miira Gambiyanoolu, niŋ NPP maŋ faliŋ, woto Gambiyanoolu, atelu ɲanta faliŋ na le saayiŋ daal, i ye a faamu le. Hani ɲiŋ 2026 meŋ be a kaŋ naŋ, hani a ye a tara ko NPP mansakundaa ye feriyoo le saŋ Gambiya diŋo bee, Gambiya diŋo bee tuu, moo wo moo be tee la ɲiŋ Banjul baaraa la, i niŋ i fansuŋ feriyoo le i be tee la wo le la. Ali ali koo dii ɲiŋ na, ali ɲanta a loŋ na ko ɲinnu mu 419 le ti. Niŋ eleksinoo siita le mu, ɲinnu ka a kata noo i ka kuwolu fayi ɲoo kaŋ, meŋ be a kendi i be moolu la kariti kesoo soto la ɲaadii le. N be ɲiŋ ne fo noo la wo to la, kuwo ɲiŋ fannaa ko, wo koolaa koteke, kunuŋ ne mu n selita Dou Sanno la audio ɲiŋ kaŋ. Dou Sanno ko, President Diomaye Faye be a kaŋ naŋ, ŋa a bari ko fo kunuŋ koolaa a ye wo audio ɲiŋ daa baŋ. A ko be a kaŋ naŋ, opposition loŋ baŋ, ruling party loŋ baŋ, i bee funti i taa Diomaye Faye benduŋ. Haa, ɲiŋ, a ko Diomaye Faye be a kaŋ naŋ ne, president nene buka bo noo banku to, i ye a fo i bi naa la oppositionoo le, i bi naa wo le nooma. I ye a faamu le. President niŋ president, wolu le ka kuu fayi noo ɲoo kaŋ. Tooɲaa, wo mu tooɲaa le ti daal, wo sahaata le, wo mu tooɲaa le ti. Bari president niŋ president ka kuu fayi ɲoo kaŋ, niŋ a ye a tara ko, janniŋ president ɲiŋ be ke la president ti, ali ŋaniyoo be ɲoo ye. I ye a faamu le. Diomaye Faye niŋ Adama Barrow ŋaniyoo maŋ tara ɲoo ye. I ye a understand ne? Because Adama Barrow ŋaniyoo maŋ tara Diomaye Faye niŋ Sonko ye. Ousmane Sonko ye. Kaatu Ousmane Sonko ye a tara le ko Diomaye Faye, to Macky Sall ye Diomaye Faye soroŋ. Macky Sall, Diomaye Faye be presiŋo ɲiŋ kono. Ousmane Sonko fanaŋ naata koteke, wo koolaa koteke, Ousmane Sonko fanaŋ naata naa koteke, ɲiŋ demonstrationolu bee keta Sénégal kono, fo Gambia fanaŋ ye demonstrationo ɲiŋ ke, wo bee ye a tara ko Ousmane Sonko be banta le foloo, i maŋ a arrest waatoo. Bari a ye house arrest soto loŋ waatoo nuŋ, i buka soŋ a ye funti. Bari Ousmane Sonko ka media ɲiŋ jiibee le, tubaabu duu loŋ baŋ, Afrika bankoolu loŋ baŋ, Sénégalais be daa wo daa, Pastef la moolu le demonstrationo ke a bee to le tuu. Gambia meŋ ye a loŋ ko Pastef la moolu mennu be Gambia, wolu funtita le ko i be demonstrationo ɲiŋ ke la. Macky Sall ko Adama ye ko, paaraalu funtindi i kaŋ, i ye tear gas. I ye paaraalu funtindi doolu kaŋ ne, i ye jiikandoo fayi i kaŋ, i ye tear gas. Saayiŋ Macky Sall felenti a taata. Adama Barrow felenti bii, a ko a lafita ɲiŋ fondinkewolu le katandi la a faŋ na pour ko Adama te ɲinnu 419 noo, because ɲinnu karanta Adama ti le. Nasaaraalu la fannaa la, ɲinnu le karanta Adama ti. Diinoo la fannaa la, ɲinnu le karanta Adama ti jee la. Adama la siyo be ɲinnu ɲaato, bari niŋ i ko londoo la fannaa la, ɲinnu le ye londoo soto Adama ti fuuf, Adama maŋ futa ɲinnu ŋooriŋ koto. Ɲinnu ka Adama, i ka a jiibee ɲaameŋ na, aniŋ meŋ be itelu to, aniŋ Adama be Adama samba la ɲaameŋ, walla niŋ Adama be labaŋ na ɲaameŋ. Adama bii, Adama fanaŋ ka i miira wo le la. Kaatu niŋ Adama ye a loŋ ko bii ɲiŋ ne be ke la nuŋ, Adama ye meŋ ke ɲinnu la, because a la big mistake keta meŋ ti. Ɲinnu ko i be demonstrationo meŋ ke la bankoo ɲiŋ Gambia kaŋ jee, a la supportersolu. Adama la big mistake keta jee le ti. Adama maŋ ɲaŋ na feŋ fo la ɲinnu la supportersolu ye, a ɲanta a daa bee bondi la ɲinnu, wolu la kuwo to le, i ye i la demonstrationo ɲiŋ ke, i ye feŋ ke. Bari hani, Adama be Macky Sall la kuwo le to, a be Macky Sall le kontaanindi kaŋ, a be Macky Sall le ɲaaɲiniŋ kaŋ. Bii Macky Sall felenti bii, Macky felenti a maŋ ke noo feŋ ti koteke. Baŋ ŋa muru naŋ audio kana jamfa. Baadiŋolu, m be a fo la ali bee ko Alamaa tiloo to diyaa la.